Nanyatsi ya ka ya bohlokwa sebanyeng sadile o nanyatsa kentsha moya na re nkga ndele gato lefedile bona le gato lefe taba ena ya yo gale ke disitse gate o sa thotse ba betere banna ba di-fortunale bana ba di-honta fiti bona le gato lefedile taba ena ya e gale ke itlhokometse. Wa tseba ntateng a ka dianya Basotho e ka re tsuwe ke modimo. Motho ke monka mono a le moputswanyana ke mo rekela tse pedi ha tawa o sa nghulela lekonutung a re wa tseba abuti Motlepu o motho wa hantle o peleje yang fela o tswala gapeng le Soto he nkgono wa hao ena wa loya ha re bohlotse ke yena ebile ha motho wa o shebile o ka rua fela o ka tswa ke jwala ebile ntswele ka ntlo ngwana mothakadi Motlepu tlameha o gongwe ha o le tje halala ho ntebelo ga hao ho tla etsa o itshwele mohu wa tla motanka Koko ke ma ke nna motanka kena motanka ke ela takandona wa koma aka o le mong ka tlung e ka o magarongwa a komela ditla o etsala wa tseba motankana ngwana kgaitsedi yaka ke ithutile ka jeko tjena hore ha o le motho le ya mong ye nka mo tshepa ka ntle ho wena fela ngwana kgaitsedi yaka modimo o mphile wena ho phela le wena mona o monyenyana dilemong ngwana kgaitsedi yaka fela ke loketse ho arolelana ditaba tsena le wena sehatamari kgwana sena se etswang mona so thweng ke Motlepu o ngwanenwa wa lokola ba thakati ke tswa ke sa ke motho wa fa mona ke moleleka wa tseba nkgono wa moshemane enwana setsohatsana seno ke mo hloile le matshweleng hobane maikutlo a ka mpha hore ha a sa phela ho latela dithapelo tseo ke ileng ke mo rapelletse no fena ha e ka ba o ntse a phela he o thata wa tseba motankana ngwana kgaitsedi yaka o ntshebe hore na ngaka di ke tsheshefa e jwang ke tshwarwa maoba mona ke mahukela a motse ke belaelwa ka ho ja pela e tjhesa mono ho thwe ke jile pela e tjhesa mono ka nnete ba ntshwara banna ba motse ba ntula ba ntete ka mono ba nkgitlopa ka mabetlela ba ngotla ka dipitla mono ka nnete batho ba nghauhela ba nkopela tshwarelo ke bona setswatsana setla se gogwa jwalo ka letohotolo a tla a itshetleile jwalo ka ntola boraro e ba ha fihla o bua ka ntswenyana le thothomelang setswatsana le temekang a re bana ba ngwana ke tlohella moshemane enwana motho ha ka etswitjena motho a poankeng ke a tomehe moshemane enwa ke bue le yena wa tseba ka ba ka tshella monwana ka le hafi jwale ke tshwa ke re banna sampholo sa setswatsang wa tseba ha e fihla ho nna motankana o re theola morikgwe wena ba moshemane enwa le hlaisa dibolo tseno ke pome ka sekere ke sena ke hantsha sekere ke re hele mosadi molotoe o moleko wa mo ka kangwa le qhekwana o fumana bontate mo ba ntse ba ikotlela nna hantle ba ntse ba nkgitlopa hantle wena o tlisa ntho e sele mo o re ke kgaola dibolo tlase ka re bontate sheba ngotle montate honna ntete ke ngotle montate melami ha ngapare nkgitlopeng dipitla honna ngotle montate go tlalang honna hape ga tsela nna ke tswa tseba ntate ka dianya ke batla ho nyala o batla ho nyala ngwana kgaitsedi yaka o naya o kila wa reka kore pampiri ya mohlabaneng ke bua ka koranta kapa thutshu ke gore o se mono ntse o shopong ke batla ho tseba hore na o kila wa ithekela yona ka tjhelete ya hao
ko wa itshetšha wa ntsha tšhelete pakothong ya ba wa e reka ga ena tšhelete oho motankana jwale motho ntse o batla go nyala o hlakile ngwana kgaitsedi yaka monna motankana gore e tla re o hlolwa fela le o sapota segao sa hao e be mosadi yena o nagana o ka mo etsang ngwana kgaitsedi yaka go nagana o ka mo etsang empa tšhe e tswelle pele ngwana kgaitsedi ya ka nyala basotho ba re nyala o etse mabaka a magolo ka morago ke basotho ba tšhwang jalo sesotho ga se toloko monna ga se toloka se ka go akana fela ke ngwana kgaitsedi yaka le mohla o kgethang go nyala monna o iketle wa utlwela o imamela hantle o fate ka tsebeng ka monana jwale o ja diwete o bule mahlo monna o shebe hantle ke re jwale o mohlolo mongwe re he o nyala mosadi ya motenya o nyala ngwananyana motenya o nyala motetepa motlala bethe o go ba le a segame o tla o sotla ngwana kgaitsedi yaka o tla o sotla mosadi ya motenya o tla o sotla ngwana kgaitsedi yaka a bapale ka wena ga ja ditšhelete tsa gago a o sotla ngwana kgaitsedi yaka e re ga qeta ba o hlala kore ke re e tla ga le ga o so o setse o le mong ga gao mononong o tla utlwa o nyonya mafoga o tla utlwa o nyonya lefoga e tla ga le ga o hadika mahe fela o utlwa o nyonya mafoga ebe maheana o a hadika ka metsi jwale kapa o re he o nyala a motshwananyana a kere o tla utlwa go ntse o thwe botshoki botle go ntse o thwe se tshwana ba ntse ba gwakela ditshwana mo ba ntse ba re tshwana sa go utswa mahe a dikgomo keteng ba ntse ba se ke re o monyale mmantsho wa utlwa a o sotle mosadi ya motsho nako nngwe e re le ha le pela ga mona e re ha o mo re hedi mosadi ya motsho se tshwana banna a itlotsitse ka lipstick e khubedu molomong mona e re ha o mo re hedi o sa mo shebisisa e re ha o mo sheba botsho bonana sefahlong o mo sheba molomonana o bona ka o bona bebele ke a go hlapanyetsa motankana ngwana kgaitsedi yaka kgaitsedi ya mme ka nyamisa o tsebang ka mosadi o le molala motankana o tla ntlwaela hampe jwale e ba o tla ntswela taolo ntswele ka ntlo o lokile ntswele ka ntlo tsamaya ko ngwane no o thweng ke motankana mpa fela bana ba sa tsebe o ngaka dianya ga itlama tjena ka basadi bane ga bona mathata maleng a ka o sotla mosadi ya lenyetseng tati ba re ke terete magaseta a ka o sotla gore ha qeta a ba qetelle ka go hlala re la o setse o le mong ka hao ka mona e re ha go mahlo ka mogale matibono ha o sheba mmopona utlwa pelo ya hao e hotla ha bohloko utlwa o nyotobela pelo ha bohloko o sale o ntse o sisa pelo kaka hela ke mang kaka a go tinga ka dianya ke mmale sala hlena ke tla o bona a go kene he na ya o tšhakelwa ke basadi o ene o etse ba hantle go ga se ntho e ke e ratang a hla o tinga ka dianya dumela hle le tebele o ntse o iphiletse jwang ngwaneso ke tla o fiafiella ka bona ka tlung ga ke na le mathata mmale sala kgaitsedi ya kahle banna we ke se ke ila ka ditshosa ka lefielo e sale o seng o a bona le wena gore go hlakile ka mona yahle we wa tseba hantle a butinga ka dianya le tebele ngwaneso ke ne ke re o ka hlompha dikeletso ngwaneso he monna ena yeo e le legopolaka go modimo a ngabetseng yena he monna ena wa nsotla o mo shebe ntate ke lenyogonyogo ke heno ke letlamatae ke dula ke mo terekela o tloa mona ya mosebetsi a tlamme le gasi mona le mona a tshwanetswe he monna ena tima tšhelete he monna ena ke re o a nsotla jwale ga go utlwe he fela yena mantsibua ha a tšhaya a tla lapeng o ntsa phumola mo pela hao o mabaka ka o fela ona o ntsa batla o ntsa thola mabaka ohle ona nnete e sale ke re go
jwala botingakadianya ke re ho jwala botingakadianya monna ena o ntsa thola sohle ebile monna ena ke re ma tshwereng ha hlwele ke re monna ena ma lommeng ha nkobotse letlefeng monana ke re ha hlwele botingakadianya o loketse o mo swaye mohlare o mo time a je ka mahlo wa utlwa he e re le ha fitla mosebetsing mane ofising ya hae ha ntse a tlatsa difomo mono e re ha ka la bona lentswenyana le qalang ka ese fela fomo mono ho itswe sex ho na le hore a ngole mail kapa female a bona sa ngotse yes o kora a bona ka he ka re jwa le banna ho thwe tlotlo le ule mogwabane jwa le banna batho ba abelwa ye nngwe hape he wa tseba monna ha o tima tšhelete ka tsela nena o timang ka hona ha o ska ituba wa utlwa o ska ituba ngwaneso e re fela o seng ha o tsoa o phe papa mono wa utlwa o phe papa mono o phe hantle ka makgethe e le papa mphuthe ha o qeta o e hlabe sekotlolong o tsamaye o ya mosebetsing wa hae mane e ga o fihla mosebetsing wa hae mane ka lantšhe batho ba reka ba o fumana o eme gate mono le wena hekeng mono o rekisa papa mphuthe ebile o ntse o itlhalosa gona o mang molekane wa hao ke mang o tla o tswela wa utlwa o tla inahana o tla inahana o e tla re mantsibu ha fihla hae o tla inahana ntho eno a ntsa etsa ke la buila holo hla botingakadianya ko re dikeletso tsa hao ka mehla ke be ke tseba hantle hore ke dikeletso tsa motho o lekelang ho di ahela lesaka ke a leboha hla botingakadianya le tebele ke kopa ho tsamaya hle ke lo itukisa hantle ke lo imamela ditaba tsena hantle ke a leboha hle mmale sala gaitse diaka ho lokile ngwaneso hle ho lokile hle mohaisane re a nne re bua ngwaneso jwalo ka bahaisane re a nne re bonanang ga nne re kopanang ho lokile sala hanta botingakadianya ke sa ke ile he ngakadianya re o hlatswa qati e ba le rona la bohlano le leng ka shwalane ha hore ya bosupa e fitile ka metsotso e 30 dula o tadimile hore lo sia hao letsohong Bona